Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif-anr haw nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Iqnan tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif-anr haw nae ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma. Christmas gharduq danlar maqlor. Christmas gharduq danlar maqlor laer garkawv-eu jan taq-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Iqnan Christmas gharduq danlar maqlor laer narhaq ngae teu, aqduimaf yawqhar yawqha sharnoeq haw kar-eu. Nawr maqaer, ngar maqaer, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq arnan-anr noeqkeuv noeqmawr-eu gharduq, Christmas arnan, Christmas bala heusiq lafkhoer aqduimaf laeqhmq danlar maqlor laer aqduimaf yawqhar yawqha sharnoeq haw kar-eu. Teumirnae uqshoe narhaq-eu dawq khoerdawq, nawr Christmas gharduq danlar maqlor. Aqyuif aqnyir tiqpav na deuq-aq yawqha-euq nymr yawduirma-aer lavmuiq taq-awr nae, Christmas arbawq jirni baftur taq-awr, miqdzaq yawshuir yawner yawnyoer yawmuiq paq-aer dofbya taq-awr, aqguir jirni ciqceuq taq-awr, Christmas cangav aryamq bala siq lafkhoer Christmas gharduq laeqhmq dan taq-euq paq arlawq lar. Iqnan aqduimaf meuq doe ir ngae maqaer, dawqdae gharduq-anr dawqdae gha ir ngae maqaer, aqcawq lavmuiq taq-euq Christmas arnan-anr tafler-awr nae lavmuiq taq-euq ghawqmya gar yamawr ma arlawq. ห้างสรรพสินค้า laer nga lawr, shopping mall tov lof-aer doe gar ir ngae tiqjawr, Christmas arbawq baftaq-awr nae maqngeur nar aqguir baftaq-awr, miqdzaq yawshuir yawner yawnyoer dofbya taq-awr nae lavmuiq taq-euq gar yamawr-eu mae. Heu-aq aqyawfmaf arnan aryamq bala siq keuvlar taq-euq mirnae, aqyawfmaf khoer hmq-anr hageuf-eu gharduq lavmuiq taq-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq ghae, Kalizaq maqngeur-eu heudeuq, tsawrhaq heudeuq aqyawfmaf khawfni Christmas gharduq laeqhmq dan taq-eu lof-aer iqnan, nawr khawfni laeqhmq dan taq maqlor. Uqshoe aer-eu heu-aq, aqduimaf lafnyir paw, aqdui ha-euq nymr, aqdui ha-euq jawrduq jawryar, lavmuiq lavsav-awr janrmuiq taq-eu jeq pyeuf-eu taef mae. Aerkhawf teunav maqtser aryaer huiqdzaeq-eu jeq-aq, iqnan nawr Christmas gharduq danlar maqlor laer aer-eu heu, nawq-euq nuima lafkhoer danlar maqlor. Nawq-euq nuima lafkhoer laeqhmq shardan ghaq maqlor laer aqduimaf sharnoeq haw paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, lafnyir paw laeqhmq dan-eu teu aryaer maqhuiq-a siq. Aerkhawf aqduimaf nuima lafkhoer laeqhmq dan-anr aryaer huiqdui dui-a. Iqnan aqduimaf Christmas gharduq danlar maqlor laer narhaq-eu lof-aer durni, Jarlif tiqtsanr gui-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Maqtaeq sanqbof-anr hawlar kar-euq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 1-awr nae 3, hawr nae yawzaq 5-awr 6 lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Arnan aryamq khoeryamq lafkhoer, ircuf shawr-eu Yorhaq laer myanr-eu ghaq, Yurdav mirkhanq kharshuif daeyar bawrtsanq bawrdanr lafkhoer heulof-aer dawqmaeq maeq le-euq mae. Mqtav mirkhanq keuvle shaw-iq mae. Iqbax noeqpov-awq. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae aer-euq dawq heudawq-aq, Yorhaq-anr aer-eu dawq pyeuf-eu mae. Bawrtsanq bawrdanr lafkhoer jawr-awr heulof-aer tiq ghaq gurluf mae. Sanqpaq Miqyaer oe-eu gharduq garma laeqhmq lavsav taq-awq. Aqyawf oe-eu garma tiq kanr dawrcoeni shardanr dov taq-awq. Yawzaq 5, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq maqaer, Yurdav mirkhanq doeni jawr-eu tsawrhaq deuq maqaer, Yawrdaq lawrbaq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq maqaer, aqyawf jawrgar lar-euq mae. Aqyawfmaf yawqha-euq iqbax javdov jir-awr, Yawrdaq lawrbaq lafkhoer Yorhaq nae ircuf bi shawr naeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr aqduimaf haw-aer ngae, yawzaq 2 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Narhaq de, mqtav mirkhanq keuvle shaw-iq mae. Iqbax noeqpov-awq. Iqbax noeqpov-awq. Jarlif heu tsanr lafkhoer haw-aer ngae tiqjawr, dawq yawhuiq-eu dawq heudawq boftaq-eu mae. Iqbax noeqpov-awq. Iqbax noeqpov-awq. Dawq heudawq aqdui yagaq ngae tiqjawr, myaq tiqpav yawkhav maqza ler-a. Aqjeq mirnae aernar, nuima-anr narlar-eu mirnae, iqbax noeqpov-awq laer aer-eu jeq-aq, yawqha-euq daefzir lafkhoer marmarni lafpov lafpar gar aermawf-eu taef maqngeur-a. Aerkhawfni iqbax-anr byaerdzae yaf-awr nae Miqyaer jawrpaw ghoflar gar aermawf mae. Yawqha-euq daefzir maqmuiq maqjaq-eu jeq, iqbax lafkhoer daefdzeur yaf-eu jeq dawqtawvluf, Miqyaer nuikhanr maqshir-eu jeq, Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq heudeuq dawqtawvluf, aqduimaf bijae jir yaf-awr nae, byaerdzae jir yaf-awr nae, Aqda Miqyaer jawrgar ghoflar gar aermawf-eu mae. Heu-aq, iqbax noeqpov-awq laer aer-eu dawq tiqdawq pyeuf-eu mirnae, aqduimaf yagaq ngae maqza ler-a. Ngaeqjaeq saqlaq tiq ghaq nawr jawrgar lar-awr nae, nawr iqbax noeqpov noeqpar mae de laer aernar nar jir tiqpov-aq nav, saqlaq-anr khawf par daeq khof mawf-eu. Aqjeq mirnae aernar, yawqhar yawqha narlar-eu uqtaf, yawqhar yawqha maqhageuf coer-eu mirnae mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax noeqpov noeqpar-awq laer ngae tiqjawr-aq, yawqha nae mrlaeq taq-eu Miqyaer nuima maqtsaq ni khanr maqshir-eu jeq, iqbax yawjawf laf heudeuq dawqtawvluf-anr mr-euq mirnae, ngar laeq-ir mya laer, yawqhar yawqha yawlaeq tawv-awr nae, Miqyaer-or, ngar laeq-ir mya, ngar iqbax mr-eu mya laer yawqhar yawqha nuima lafkhoer nuima cawv-awr sharnoeq-eu aryamq lafkhoer, Miqyaer-or, iqbax pyaeqnaeq laf-awq. Iqbax noeqpov noeqpar-eu jeq heudeuq aqdui yamr-eu mae. Noeqtsaev-eu jeq yabi jav mae. Ngar iqbax noeqpov noeqpar-awr, ngar Miqyaer jawrpaw ghoflar ma laer noeqtsaev-eu jeq yabi jav mae. Teumirnae, heu-aq, Jarlif heu tsanr arlawq Maqtaeq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 1-awr nae, 3, 5-awr nae 6-eu gar aertaq-euq heu, aqduimaf Christmas gharduq danlar maqlor laer aer-eu, Christmas maqkeuvlar minav-aer nae aqduimaf laeqhmq sar dan taq-aer, Christmas maqkeuvlar minav-aer nae aqduimaf laeqhmq dan taq-aer paq-aer ghae jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq nga, tiq, Christmas aryamq maqkeuvlar minav-aer aqduimaf nuima lafkhoer sharnoeq-eu jeq, iqbax noeqpov noeqpar-eu jeq yabi javlar-euq mae. Nyiq, ngar Miqyaer jawrpaw ghoflar ma laer noeqtsaev-eu jeq yamr-eu mae. Iqbax noeqpov noeqpar-eu jeq yabi anr-eu mae. Heudeuq aqduimaf-euq lafkhoer yabi anr-eu mae. Heulof-aer aqduimaf mr ngae tiqjawr, Yeqsur Kali mirtsaq-euq siq khoertav daefle-euq gar, Christmas arnan laer aer-eu heugar aqduimaf laeqhmq dan taq-eu jeq, aqduimaf mr-eu shar-eu jeq pyeuf-eu mae. Haeq heu mae, Christmas gharduq laeqhmq dan taq-eu de. Yawqha-euq nymr-anr lavmuiq-eu, yawqha-euq nymr-anr aryaev lavmuiq-eu, aqguir ciqceuq-eu, arlawq Christmas arbawq ka tur-eu, heudeuq jir ni yawmuiq taef-a. De, ngaeq-aer lavmuiq nya nar ngaeq-aer muiq taef-a. Aerkhawf ni, teunav maqtser muiq-eu jeq-aq, iqnan nawq-euq nuima, ngaq-euq nuima, iqbax noeqpov-awq. Miqyaer jawrpaw ghoflar-awq. Aqduimaf heulof-aer janr nga tiqjawr, Christmas gharduq laeqhmq dan taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-awr nae aqduimaf-euq iqbax gharduq kamq shir le-euq heu-anr aqduimaf noeqkeuv noeqmawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan-anr yawqghaq navluf-anr bi sharnoeq mawf-eu gharduq iqnan nawr hawr-eu ngar, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-euq arnan Christmas arnan heu-anr hageuf-eu gharduq nawr danlar maqlor. Nawr mrmawf mya lor. Christmas arnan heu nan keuvle-euq mirnae, dawqpae paelar taq-euq mirnae, nawq-euq nuima ngaq-euq nuima aqjox-aer ghaeluf-eu nya. Sharnoeq sharsawr hawsher, povtser hawsher. Miqyaer naeq-aer nuima tsaq mir-a laq? Miqyaer naeq-aer, Miqyaer nae geufmawf-eu nuima, aqduimaf-euq nuima lafkhoer javluf mir-a laq? Khoeruqtaf, aqduimaf noeqpov noeqpar-awr Miqyaer jawrpaw ghoflar mawf mir-a laq? Aqduimaf ya sharnoeq-eu mae. Aqduimaf-euq gharduq taef-aer sharnoeq-awr nae yawdaef daef-eu maqngeur. Aqduimaf Miqyaer-anr taef-aer hawtsov taq-awr yawdaef daef mawf mir-a laq laer aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur yaf-euq heudeuq-aq, aqduimaf-euq ghaq aqduimaf-euq tsawrganr ghoe-awr nae mr nar-aq maqmr pyeuf nya. Aerkhawf, aqduimaf-anr cawba naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe nar, aqduimaf mr pyeuf sar pyeuf nya mae. Aqduimaf yamr tiqjeq-aq, ngar noeqtsaev ma, ngar iqbax noeqpov noeqpar ma, ngar Miqyaer jawrpaw ghoflar ma laer aqdui heulof-aer noeqtsaev ngae tiqjawr, Miqyaer-or, nawq-euq muiq-eu shawr-eu shawr Miqyaer ngaq-anr ngaq-euq lafkhoer tiqbyan ni jawr nae cawba naeqlaf siq laer aqduimaf heulof-aer tanqsar ngae tiqjawr, Miqyaer aqduimaf-anr cawba naeqlaf-euq mae. Miqyaer-or, ngar ngaq-euq nuima heu shawrjaev ni ghae-eu nuima bi anr naeqlaf. Khoeruqtaf ngaq-euq nuima lafkhoer sarjax zif-eu nuima bi anr naeqlaf laer aqduimaf Miqyaer-anr bae yashar-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 51 yawzaq 10 lafkhoer aertaq-euq mae. Miqyaer-or, ngaq-anr shawrjaev ni ghae-eu nuima tiqsiq bae anr naeqlaf. Nawq-anr sarjax zif-eu nuilov bi anr laf-a laer boftaq-euq mae. Christmas aryamq dawqpae paelar taq mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Iqnan aqduimaf-euq nuima laeqhmq dankar-eu, aqduimaf-euq nymr lavmuiq-eu taef-aer maqngeur, aqduimaf-euq irkanr lavmuiq-eu taef-aer maqngeur, aqduimaf-euq nuima shawrjaev ni ghae-eu nuima, aqduimaf-euq nuima sarjax zif-eu nuima, Miqyaer geufmawf-eu nuima, aqduimaf zanya ni gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr nae aqduimaf-euq nuima laeqhmq lavsav taq-awr, Christmas bala arsiq heu, Christmas aryamq heu lafkhoer tiqkawv lof-aer urler ma laer nymrshawq yawnymr nymr laer ghae aryamq heu lafkhoer tiqghaq tirghaq ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer nuisar-eu laqkhaq caer-eu jeq zaluf.